Du, sag mal, mein Sniper. Der könnte theoretisch bis da her, oder? Laut Plan. Ja, von dort platzieren. Unit ready. Und ihr Nazi-Deppen? Attack. Eliminate them. Go, go, go. Attack. Got it. Eliminate them. Moving on. Moving on. Alter, unter kleinen Verlusten. Got it. Wieder durch, oder? Das erste. Got it. Yes. Hurry up. Ja gut, das Schlimmste da rum haben wir beseitigt, oder? We are ready, sir. Moving on. Du, geh, Kumpel. Connect da unten. Und nun wegen der Hütte. Eliminate them. Und Sniper, wie schaut's denn aus? Siehst du den? Wahrscheinlich kommt gleich Granaten geflogen. Das sag ich nix. Ich hab ich gerochen. Unit ready. Ja, pass auf, den hab ich umgekehrt. Nach allen Regeln der Kunst. Fire! Unit ready. Was, möcht der Feuer? Wer macht der Feuer? Moving on. Was sagt der Greyhound? Kommt der bis da uff? Start engine. Oha. We are ready, sir. Sniper, so renn. Wenn der kommt. We are ready, sir. Der Jagdpanther. Was tun die da? We are ready, sir. Haben die Damen Probleme? We are ready, sir. Enemy in sight. Moment, der möcht was. Fire. Jawohl. Moving on. So, das war jetzt. Ich hab jetzt ein Panzer verloren. Moment. Der war mir teuer. Der Preis war es nicht wert. Unit ready. Moving on. Aber meine Sherman, wenn ich die da hinten pack. Transport ready. Any orders? Transport ready. Where to, sir? Come on. Ja, bitte versuchen, ja. Transport ready. Eine Ehrenrunde für Onkel Sam. Artillery ready. Transport ready. Eliminate them. Transport ready. Bei der feindlichen Reparatur. Transport ready. Transport ready. Ein Nebelwerfer, der nicht drauf hat. Respekt. Aber da drunten, gell? Da sitzt er drin. Artillery ready. Da müsst ich theoretisch mit meinem Panzer. Artillery ready. Kimmt der bis da her? Ja, unwahrscheinlich, oder? Artillery ready. Colonel. Rifleman? Quick! Du rennst mit um. Unit ready. So, mein Sherman steht da relativ sicher, oder? Hätt ich gesagt. Ready to attack. Artillery ready. Ready to attack! Go, go, go! Rennen mir da durch. Artillery ready. Mal schauen, was da passiert. Aha. Fire. Also, bumm, da gibt's auch was. Also, mir ballert da rum, schee. Ready to attack. Eliminate them. Colonel. Quick. Fire at will. Hey, los, der will ihn umbringen. Bin so wüterig. Ready to attack. Let's do it. Colonel, quick. Let's go. Ready to attack. Ohne Munition schon, oder? Let's go. Eliminate them. Ja, gut, die solle davor. Go, go, go! Go, go, go! Und beim Jadrutnas? Artillery ready. Any orders? Artillery ready. Transport ready. Where to, sir? Moving. Ready to attack! Do solle mer des bunkern do hinten. At your command. Kann ich des richten? Schun geh. Aber der Jimmy, wie weit kommt denn der? Artillery ready. Transport ready. Ja gut, eigentlich wär der blank, wenn der so do vorn rundum fahrt. Transport ready. Ja, Mann, Eigentor. Transport ready. Transport ready. 15 Buam, schon Auto. Do drin, gell? Genau do erinnert. Artillery ready. Eliminate 'em. Aha. Er wollte nicht. Und den braucht er nicht, weil er hier is. Artillery ready. Go, go, go! Ja, ich sag dir eins, so verschwenderisch, wie's auch sein mag. Aber ich glaub, ich muss damit die Raketen einhalten. Go, go, go! Aim. Artillery ready. Wobei, do vorn, gell, ein heißes Pflaster. Go, go, go! Okay, Mann, und Rückzug. Transport ready. Where to, sir? Moving. Ich sag, das so schnell fahr ich gar nicht. Ready to attack. Quick! Transport ready. Und da kann man wieder. Der vertraute Jimmy. Come on. So, vorn. Aber, wo is die Artillerie? Auf die Entfernung. Ready to attack. Commander. Ja gut, er wird noch hingemeitert. Er hat den abgeholt, gell? Ich hoff, der locker. Ready to attack. Fire at will. Yes. Eliminate 'em. Fire at will. Colonel, quick! Fire at will. Artillery ready. Mit der Flugabwehr. Mit einer davon. Wo spricht er da unten? Transport ready. Transport ready. Mein Meister auf der Jeep. Come on. Den schick ich jetzt mit Waffe. Und dann wer ich den da durchschicken. Come on. Warte, warte mal, schick ihn gleich durch. Wenn, bist du nicht geholt worden. Transport ready. Ja, man ballert den runter. Da, der Elefant. Transport ready. Ready to attack. Ready to attack. Also, Ladies, von dieser. Ready to attack! Hurry up! Unit prepared. Ready to attack. Quick! Pass auf, Mann. Hol mich doch. Any orders? Any orders? Artillery ready. Unit ready. Transport ready. Where to, sir? Fire! Yes! Ja, da immer noch eine Artillerie, die da fleißig rumballert. Yes! Hurry up! Transport ready. Come on. Die steht wahrscheinlich. Steht die vielleicht da drin, kann das sein? Wär eine gute Position, oder? Hurry up! Transport ready. Unit ready. Start engines. Ihr Panzerlein, wollen wir sammeln. We are ready, sir. Transport ready. Aber wer ballert von unten, gell? Transport ready. Vorwärts, Kameraden. Zoomi måste. Eliminate them. Wo war das? Was, Eigenbeschuss? We are ready, sir. Yes, hurry up! Hey, Digga, wie schaut's denn aus? Machst du denn nix? Go, go, go! Fight! Unit ready. Attack 'em! Ich tu mal vorne herum, sollt ihn leicht treffen, oder? Den Tiger. Got it. Die Damen, marsch zurück. Weil net pleite, schü. Lohnt sich gar nix. Oh, God damn it. Unit ready. Go, go, go! Also, wollen wir mal ein bissel was wagen. Ready to attack! Was hat der gemacht, schü? Fight! Ja, beschädigt. Let's do it! Yes! Hurry up! We are ready, sir. Alter, wer ist flöten gegangen? Aus unerklärlichen Gründen. Go, go! Moving on. Start engine. Bumm, ins Städtchen. Oder was davon noch übrig ist. Got it. Enemy in sight. Got it. Attack 'em. Moving on. Hat er das gesehen? Der ist erinnert. Bei der Maus genockt. Attack 'em. Die drum ist auch fort. Unit ready. Oha. We are ready, sir. Ja gut, der rennt noch mit da drin auf, der eine. Eliminate them. Yes, let's do it. Also ich sag, das Schlimmste hab ich weggehaut. Die Pfeifen. Artillery ready. Unit ready. Einen Greyhound hab ich noch, oder? Start engine. Artillery ready. Ja, der Hügel da. Artillery ready. Möcht den unter Beschuss nehmen. Aim. Hau mal eine Ladung drüber. Dann sehen wir schon. Artillery ready. Da ja, widder Trottel, wo wollen die? Artillery ready. Tja, fix. Ich hab's geahnt. Go, go, go. Denn die Ratte sitzt irgendwo da unten, gell? We are ready, sir. Start engine. Bei de Greyhounds. At your command. Transport ready. Moving. Any orders? Go, go, go. Sappers ready, sir. Artillery ready. We are ready, sir. So, die ganze Luftabwehr. Acknowledged. Rautinger Schwanz. Any orders? Hurry up. Artillery ready. We are ready, sir. Start engine. Start engine. Also, du bist doch einfach Kinder, gell? Colonel, let's go. Wo spricht denn er? Wenn er bis zu Ende rennt. Unit ready. Transport ready. Come on. Transport ready. Moving. Unit ready. Moving on. We are ready, sir. Yes. Ich weiß net. Gibt da Verstärkung? Wenn ich Raketen weghau? Schwer zum sagen, oder? Bei mir. Jetzt, wenn ich meinen Bomber da drüber hau. Oder wart einmal. Den Bomber allgemein da drüber hau. On our way. Taugt ihm das? Das sehen wir gleich. Einen Aufklärer hab ich auch noch, gell? Oh Gott, so ein Kinderrolik. Ja, Buam. Ein Reinfall. Also meistens bringt ja der Bomber nix, weil die schießen. Sappers ready, sir. Repairing. Meister, richte mir das. Vielleicht kann ich noch mal spazieren. Ready to attack. Hurry up! Ja gut, ein paar Brettel, gell? Da geht's schon wieder. Ready to attack. Bei, der kommt jetzt. Eliminate them. Quick, eliminate them. Ja, Meister, guter Plan. Colonel. Quick. We We are ready, sir. Artillery ready. Triff ich bis do hinten? Aa nit, oder? Transport ready. Der kann des abschleppen, gell, des Ding. Moving.